Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang beriman. Kita semua pasti pernah mengalami didatangi tamu tak diundang. Ini, tamu tersebut adalah kucing liar ataupun kucing milik tetangga. Apalagi kalau tinggal di perumahan atau kampung yang terdapat banyak kucing, bagi sebagian orang yang tidak senang dengan kedatangan kucing tersebut. Pasti akan buru-buru mengusirnya. Namun, bagi orang-orang tertentu yang memiliki rasa belas kasih, pasti akan senang dan buru-buru mengambil makanan dan air untuk kucing tersebut, karena mereka percaya bahwa kedatangan kucing itu sebagai pertanda suatu kebaikan. Dalam Islam, kepercayaan ini bukanlah sebuah mitos belaka, melainkan adalah sebuah fakta. Hal ini terlihat dari adanya beberapa hadis yang menjelaskan tentang kucing. Salah satu di antaranya, kucing itu tidak najis. Sesungguhnya, kucing merupakan hewan yang sering kita jumpai dan berada di sekeliling kita. Hadis riwayat Tirmizi. Maka itu, jika kucing tiba-tiba datang ke rumah kita, sebaiknya jangan buru-buru diusir tanpa memberinya makan dan minum. Karena kedatangan kucing itu membawa isyarat keberuntungan, yakni: satu, kucing merasa aman dan nyaman. Kucing yang datang ke rumah, menurut Islam, menandakan bahwa kucing tersebut merasa aman dan nyaman. Kucing ternyata bisa merasakan mana manusia yang akan berbuat baik kepadanya dan mana yang tidak. Kucing mengetahui perasaan manusia yang penyayang. Konon katanya, kucing hanya mendatangi rumah-rumah tertentu saja. Menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kucing adalah hewan yang suka berada berkeliling di sekitar rumah kita. Kedua, kucing berusaha melindungi. Pasti banyak yang belum tahu bahwa kucing datang ke rumah juga membawa pesan melindungi penghuni rumah. Misi seekor kucing di dunia adalah untuk melindungi manusia dari aura-aura negatif seperti gangguan-gangguan energi jahat. Selain itu juga kucing mampu membasmi hewan-hewan pengganggu seperti tikus, serangga bahkan ular sehingga rumah akan aman dari hewan-hewan tersebut. Ketiga, isyarat berbagi Allah sedang mengingatkan kita tentang makna dari berbagi atau bersedekah kepada makhluk yang membutuhkan, karena dalam rezeki kita, termasuk makanan kita, ada rezeki makhluk lain, yaitu si kucing itu. Itulah sebabnya mengapa Allah kirim kucing itu datang pada kita, bukan pada orang lain, yaitu untuk mengambil apa yang menjadi rezekinya yang dikirim melalui tangan kita. Di saat kita mau berbagi dengan kucing itu, maka Allah akan melancarkan rezeki kita. Keempat, pahala berlipat. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rezeki dan pahala yang berlipat bagi manusia yang menyayangi makhluk ciptaannya, termasuk kucing itu. Rasulullah pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah menjawab dengan sabdanya Pada setiap yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup Ada pahala dalam berbuat baik kepadanya Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Maka itulah jika kucing datang ke rumah Menurut Islam adalah membawa pertanda Adanya rejeki dan pahala melalui perantara hewan lucu tersebut Rasulullah Alaihi Wasallam bersabda kucing termasuk perhiasan rumah tangga. Ia tidak dikotori sesuatu. Hadis riwayat Imam Muslim. Kelima orang pelit itu rezekinya jauh. Allah sudah mengingatkan kepada kita bahwa sedekah itu penderas rezeki. Orang yang banyak bersedekah kepada siapapun termasuk kepada binatang akan dibalas Allah sampai 700 kali lipat kedatangan kucing itu sebenarnya Allah sedang mengajarkan kita untuk murah hati kalau kita pelit dan enggan memberi makan kepada kucing itu sebenarnya kita sedang menolak tambahan rezeki baru yang akan Allah beri kepada kita ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah maha menyayangi hamba-hambanya yang penyayang maka apabila Allah mencintai seorang hamba dia akan memanggil malaikat Jibril Seraya berkata, "Sungguh, aku mencintai Fulan, maka cintailah ia." Kemudian Malaikat Jibril pun bergegas dengan serta-merta mencintainya dan berseru dengan lantang kepada penghuni langit, "Allah mencintai Fulan, maka cintailah ia." Dan penghuni langit pun seketika itu pun akan mencintainya. Keenam, Allah sedang mengajarkan kita tentang keikhlasan. Allah ingin kita belajar ikhlas. Mau ikhlas memberi, berilah pada hewan, karena hewan hanya pandai mengambil, tapi tak pandai mengucap terima kasih. Terkadang kita begitu sakit hatinya saat memberi kepada seseorang, tapi dia tak mengucapkan terima kasih atas pemberian kita. Itu tandanya kita belumlah ikhlas. Kita masih berharap balasan dari manusia. Minimal ucapan terima kasih, lalu bagaimana dengan hewan? Ia hanya bisa minta makan, kemudian pergi begitu saja, bahkan menoleh pun tidak. Bisakah kita ikhlas dan berharap pahala dari ridho Allah saja untuk kebaikan kita? Jadi, jika seekor si kucing mendatangi kita lain kali, berilah apa yang menjadi rejeki dan menjadi haknya, karena perlakuan kita padanya kelak akan ditanya. Bagaimana hartamu kau belanjakan? Wallahualam bisalaf Oke pemirsa yang budiman, itulah tanda keberuntungan dari kedatangan kucing di rumah kita. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.